para king malagwang kapal na Victoria Macapagal, Parish of the Holy Family, Mary, Help of Christian Parish, Carmelita A. Torno, St. Catherine Foundation, Angeles City, Holy Trinity Parish, Our Lady of Fatima Parish, Lourdes Cabrera, Aloha Rosario. Para ka rin kapatid tamong mayaon na biye, manalangin tamo para kingalang hanggang kapayapandi. Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Arlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosina Lising, Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pacencia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carrion, Gloria and Simplicia Baltazar, Aguido Marcelino Domingo, Norberto Nicdao Melda, Africa, Isagani, Rico, Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Rustica Nicdao, Teofilo and Pacencia Palyasigi, Gertrudes Sangalag, Clemencia Valencia, Marciano Valencia Sr., Blanca Lopez, Luis Lopez, at hanggang Kaladwa King Purgatorio. Cristo, Pascua de Dios,
ilagyonig pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakiagum ng banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At kaya ka antimurin. May payabak po kay kayo. Maya pa yan po. Kaniti pong misa, pasibayo tayang pasalamatan, inga pong ginu, karinggang pagkalub ng grasya kay katamu, aldo-aldo. Sana ipanalangin tamo kaniting misa, ing panetayang akikilala, busal tamo, ing kayang pamaglugod at pamaglingap kay katamuan. Bata mong karapat dapat mong masusi, karing banal na misteryo, adwan tamong ngeni, ing kayang pakalulu, karing kaya katamong kasalanan at kakulangan. Yagkastangin ing miyag nanagnan ing kapanisyan, Aminan ku, King Dios, Ama pamakalulu, at kaya kayo kapatad, imi kasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon panyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipaniga po ko, kang nuwa ng Mariang Kapilanman Birhen, karing sa belang anghelang pambanal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Makalukluking wanahimik mo. Tanggapan mo'y panalangin. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, ing dalaning biye binayang makapagal, uling iya ing dalan daring maglakbe. Dapat ibiyeme kay kami Jesus anak mo, anting kayabe ming maglakad, apataba ka rin puso mi, king lugud at saya. Papanatilyan meng mamiraso king tinape ning kayang sarili, ababiye tetagan kay kami. Ibuklat mula naman ding matami, ba nakilala miya karing kapatad ming matamle puso at misasakitan king diye. Tinganadwan mi, king kapamilataning ginuming Aso Kristong anak mo, ang mabibiye at magari kambe mo, kambe ning madala Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. King aldoning Pentecoste, tinalak di Pedro kambe daring 17 apostol, at nga nang migsalitang masikan karing tao. Kabalen na Hudyo at ikayong sablang manok nangan keti Jerusalem. Pakiramdaman niyo ko at ipaintulot yung sabyang ko kaya kayo, nung nano ing kabalduganan iti. Tingiran nyo iting sasabyang ko may malening Israel. Jesus ning Nazaret, yaing taong tinubod na ning Diyos, at kayang pangatuburan king Diyos, ni pakilalang masala kay kayo, king kapamilatan daring mala, ding makapagmulalang bage, at ding waga adepat na ning ginong Diyos, king kapamilatana. Ikayo mismo baloyo iti, pablasang keti mismo busalyo, karime palyari. Ing Diyos, king sarili ng kaburian at kabyasnan, telagana ng makapauna, king miyabiya Jesus ke kayo. At ikayo peteye, inyang pepaintulot yung ipakure king krus, ding marawak at tao. Tapos pepasubyaning mebian ng Diyos, dinigtas na king upayan na ning kamatayan, uling emalyari kapilanman, ing bihaga ning kamatayan. Uling sasabyan ng David inggil kaya, ikit kayong Gino, at suking harapan ko kapilanman, at suking dane kong wanan, bane ko maligalig. Pauli na niti, mesayaya ining puso ko, at ing dila ko, daralit yang mitmong tula, ing katawan ko, miyat dane niya namang matibay kapanayan, uling eka pa ing gulot king kaladwa ko, at eme paboren king labwad daring king mete. Niye mo pa intulot, ingke kang banal, takman niyang kasiran. Pepaklala mula ka na ako ring dala na painturo king be, at katman mo ko king tula, uli na ning atsuka, king siping ko. Kapatad naalingad ning ninuman, king David kaya katang pipumpunan, metene at mikutkot, at supabusal tamo ingke yang pansyon. Antina ning metong yang propeta at balo na king ing Diyos, tenga ko na't simpakeya, inggawa na yung kaya lilina bilang ari na ning metong karingkeyang palipi. Ikit nang makapauna ing daptanan ng Diyos, inyayin kayang sinabi makainggil king pangasubli ng men ning Kristo, yakabod itang sasabyana. Emi paboren king labwad daring mete, makikatawan niyang etakman king kasiran. Binangon at pepasublyan mebian ning Diyos iti mismi Jesus, at ikamingan testigo kami kaniti. Mita siya king wananan ning Diyos, at tinggap na kaying banal Espiritu. Anti mo yung pengako na, niyang kaying ngigpa, at ingakakitsod daramdaman ngeni. Yapin itang kalam, at tutugtog ng labis-labis kaya kami. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Bakit meke kami, O Ginu, hindalan pa'y turog ingben. Ibakit meke kami, O Ginu, hindalan pa'y turog ingben. O Diyos ko, ingatan mo po uling keka ko magsantong.
King Diyos ka akong sabyan, ikain ka akong bukod panginwan. Ika ginuing bukod kong pibandyan, ing tula ka akong pagnasan, karinggamat mo, tsumayap kong kapalaran. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Inginu ka kuyang puryan, uling ka ako babayang maya pakausukan. Kakong kaisipan kayayang tataryan, busal naman ning kabengyan. E kay malyaring kalingwan ning Ginoo, uling parati ang atsuking siping ko, matatag ko at emaugon. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Inyaing puso ko masayaya at matulaing ka akong kaladwa. Pati pamikakatawan ko panatagya. Emoy paintulot ing miras ko king karin ng daring mete. Nimoy itulot king dingke kang kakaluguran. Dungdungan ding putputan. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Ing dalan painturo king biye kaku papakit me. Siping mo at tulang alang kapante. Ing saop mo magdalang tulang alang kapupusan. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Ipakit meke kami, O Ginoo, tingdalan pa'y turok ingin. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat, San Pedro. Ing awsan yung iba, nang manalangin kayo, iyaing Diyos amamatul alang pamangabiran karing tao, agpangking depatana ning balang metong. Uli na niti, gamitan nyo yung mabilog yung biye, ketiking yato, apan samantala yung tuknangan, king kagalangan keyo, antimong ibayo. Uling baloyo, nung naning meging bayad na ning pangatimawayo, ketang biye alang kabaldugan, aama na yo, karing kaya kayong pipumpunan. Ing meging bayad na, meto nga bagi, amalyaring milakaulaga, kalupa ning ginto o ning pilak. Mitimawa kayo king alang kaparang ulagana ng sakripisyo ng Kristo, ame ngaring meto nga biserong tupang alang dungis o nanuman kapansanan. Pinili na nening Diyos bayo ya pamela lang ing yato, at mi pakilalaya karating tauling aldo alang-alang kaya kayo. King kapamilatana, maniwala kayo king Diyos ape pasubling mi, at pepaligaya kayo. Inyang kasalpantayanan nyo at kapanaligan, makapamisan ngan kin Diyos. Ingamano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Ginong Jesus, linawan me kaya kami ing kaya kang amano,
At palablaban mo king lugod ding puso mi, kabang paksabyan mo kami. Ing ginumantabe ake kayungan, At keka antemurin, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. King Aldo mo ring ita, ing mumuna ng Aldo ning Paromingo, dingadwa karing alagad papuntala king baryong awsandang Emmaus, at inyang 11 kilometro dayu, manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalitala at mikukutnanan, tinapit ni Jesus at mekiyagnan niya karela. Ikit de, dapot ere bitasang akilala. Kitna na lang Jesus, nano ing pipagsalitan niyo kabang lalakad kayo. Tinuknang la, bitnulang lungkot, nga nakayaning metong amilagwan Cleopas, ikayo namong dili karing manuknangan Jerusalem, ing makibalo karing bage akay batibat pamong mepalyari karin. Nanong bage nga nang kinutang Jesus, pekibat da, ding bage may nga palyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amano king arapanan ning Dios at ding sablang tao. Dinimandare ding ke kaming pamuntok saserdote at ding makatwanan ning balen ban miatulan kamatayan at pepapakure king krus. Yapa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kaniti, iti yana ing katlung aldo manibatin niyang milyari ita. May bigla kami king belitara ding mapilan a babaeng kayabemi. Mintala kanu king kutkutan nanding aba kamaranon at ere disnan ing bangkena. Migbalik la at sasabihan da king menakit la kanung anghel as sinabi karela king mabiyeya i Jesus. Mintala naman king kutkutan ding mapilan a kayabemi at makanyan pin ing disnanda. Dapot area naman ikit Jesus. Kanita sinabi ng Jesus karela, kapurol yun naman naisip, hanggang ngeni ayo papaniwalan ing sablang inulada ring profeta. Ewari kailangan ing Kristo, dumalan niya king sablang bagay iti, bayo ya lungub king kayang kayarian. At selese ng Jesus karela, ing masasabi karing sablang kasulatan tungkol kaya, malibat karing libro ng Moises, at karing kasulatan daring sablang profeta. Miraras na laking baryong karelang pupuntalan at pepawagan ng Jesus ing isundo na pa ing pamaglakad da. Dapot pinigil de ngara. Tuki na kayo pamupu ke kami, e na kayo susulong lalbog ne ing aldo at maralumdum na. Inyati nuki yang sinalangi karela, inyang kasuluran ne king pamangan, kinangwayang tinape at pepasalamat siya king Diyos. At kaybat pemirason na yung tinape at binyene karela. Bibuklat la mata at akilala ra king iya pala Jesus. Dapot biglayang mewala king panimanmanda. Ngara king metong at metong, inya pala balamu milalablab katapuso kabang pakisabyana kataking dalan at lilinawa na lake kata ring kasulatan. Kanita mo rin, linakadla at migbalik Jerusalem. Disnandalang makatipon ding 11 metong at ding aliwapang kayabera asasabing tutuyaping sinubling mebye ing Ginoo. Pepakit iya kang Simon. Ding adwa katao naman, belitara ing milyari kabang dalan at nung makanano ring akilala ing Ginoo, inyang pemirason ne ing tinape. Ing may pabalita ning katang kaligtasan.
Kapurian kaya ka, O Kristo. Si Bible maya payabak kaya kayungan. Maliban po kano king mga ragul lakaladwa reng kapampangan ne po. Kebalwano may kilala tamo king pamaglutong pamangan ne po. Siguro po dakal kaya kayo biyasang maglutong pamangan. Manyaman lang magluto kanureng pamangan. Yapin ng culinary capital of the Philippines. Basta lutong kapampangan, manyaman. Stungin kaya kang magluto, kapampangan niya, diyang no ka rin kamunta, manyaman la ka nung magluto. Maliban kareti, neng kay akit tamo po ka rin mayayali yung balen, tin lang specialty, king pamangan niya po. Timoy sisig, may kilala mabilog yato, sisig na nga pong lusing, King Angeles ne po. Si San Fernando, kilala yung Pampangas Bes, ne po. Ay Santa Rita, Torones, ne po. At sa sumuan yung Pulburunda, ang po rin seafoods da. Kebalwan, ingawas tamo king atinang disnan, ne po. O kaya meging popular, kebalwan nga tamo. May kilala iya. Buri na sabihan, atineng sasabihan, mirinan niyang itsura. May kapamilatanan ning dapat na, o kamamilatanan ning pangataw na, ning metong tao, kebalwan nga tamo. Kini pong ebanghelyo, king katlong Domingo ning pangasubling mebie, tindamtala rin ning adwang alagad, king Emmaus, kaluwat deng kasabi, at akayabe, maglakad, ingino. May bengi laking dalan, o ba't ere akikilala, ere agad ahitsuran. Kareni pong kwento na ning pangasubling mebi gino, makanyan lakaranasan halos, dening alagad na, ere agad akikilala, ere agad ahitsuran. Pubalo nung may naliwaya tsura, ingino. Eneman siguro may puti, ne po. O kaya eneman may kahababuak. King Ebanghelyo nga na, akilala dering adwa, king pamamirasong tinape. Ibuklat lamata, at panimanman, inyang may miraso yang tinape. Masanting niya pong pigunaman iti. Bunin sabihan kay baluan niya, ingino, king pamamirasong tinape. Nya the moment na may miraso yang tinape, akilala re, ay tsurande, mi kay tsuraya, karela. Ing pamamirasong tinape, larawan ning ugaling mapami. Pamagdawon king biye. O yung pamamirasong tinape, ekspresyon ning masabal. King kaparang tao. O tune, pamaglugod. At baluta mo yung ginudinaw ning biyena. Binyenangan, bata mong miligtas. Ing banala kasulatan nga naiwari, for God so loved the world, that He gave His only Son. Ban kanita miligtas tamo. Nya, nung buritaya pong akilala, ing ginong sinubling mebye, muna lawen nyo rin taong mapamye, rin taong maganaka, ding kebalwan king pamagbasabal, ding kebalwan king pamaglugod dalise, karelataya akilala, o mikakaitsura, ing ginong sinubling mebye. Yako po kalwat ko ng pari, pero mas matuwaya po ka Kuya pong Elmer. Ing pagmulalan ko at pasalamatan parati, king apong gino. Agyang nuka rin kamunta parokya, keti Pampanga, ding tawat nung kaganaka. As nung kaganaka, ala ko pangikit paring meranok, king parokya. May nga ragulat yan, dakal. May nga tas presyon, dakal. Uling maganakala ring tao. Nya, ring kapampangan,
kebal wala naman king ganaka. Ne po. Basta para king apong ginu, mamiela. Lauslob. Neng kay mo material. Pating panahunda. Kagiwanda. Talentura. Sikananda. Lawen niyo po rin lay leaders. Kenny. Alang sawang susuyo. Rin magkantayo hapansinan ko. Miyayali wala. Di pamilyala rin. Pero babieda yung oras da. Ban kanita sumuyo kingapong gino. Di pamilyalang sana ing panahunda at suka rin familyara. Pero era pagkait ing kagiwanda. Era pagkait ing talentura. Era pagkait ing panahunda. Po. Nya, kareng maganaka, kareng mapamiye king sarili, king balang parokya, palagi ako kilala tayo, ing ginong sinubling mebye. Sana po, kaya kayo ne, ikabayo pa yung pasensyayo at kapibabatan, kaya kaming pari. Kasi po neng kay, asan na akong kapagal, asan na akong kasuyo, mga kamuanan ko po. Panupaya po ne po. Muri ko sabihan po, in every one of us, ating kanong goodness, ne po, ating ganaka, patseluluwaliti, makikilala ya kay katamo, ing ginong sinubling mebye. Pero po tang eya luluwaliti, ing ganaka, ing masabal, at neng kasakit, kilalanan, ing gino. Kadwa, kilala tayong sinubling nebye, kinukaring taong biyasang makyabe at manantabi. Dindang tama po kayo ng Ebanghelyo, inginuyang mumunang linapit. Karening adwang alagad na, amaglakad papunta Emmaus, bigula, agpangkening Ebanghelyong dindam tamo. Kasi ngasahan dang talapagligtas, petere, malungkot la, uling paninap da mitda, ing pag-asa da may wala. Nyale pitano ning gino, pikyabayan nila, pekiramdaman nila kwento, at inantabayanan nila. Ban kanita may buklat la puso at kaisipan. Balo ning gino, ing panamdaman da rin ing adwa, inyasat inabayana nila at inantabayana nila. Nyaban ng taulinga na inya pala, ring puso ta milalablab la, anyang kasabi na kata, kindalan. So yung kadwa, ban akilala may ginula, bentala rin taong mapakyabe, rin taong mapanantabe. Lalo na po tang panamdaman tamo king biye, na magdilitili ka. Tang balamo ikamong mamusan king krus, karimiyayaliwang pangabalanan king biye. Again, balo no ning ginureng kabiguan tamo. Balo no ring frustrations tamo. Ring kasakitan tamo. Potang may bugtan ng sumuko. Potang milalakota na pag-asa. Iya mismo, lalapit iya kaya katamo. Makyabe, manantabi. May kadning kaya tayo papapansinan. Lalo na po lalo tamo makafocus, kareng problema, kareng kasakitan king biye, which is understandable. Yang harapan mo ngayon kaya milalako tamo focus, kareng taong bisang manantabi kay katamo. Kailangan mo neng kay ibuklat tala ring matatamo at panimanman. Mekad at tsuya, paramdamya, kareng taong malapit keka, ay isasawang susuporta keka, isasawang makiramdam keka. Mekad at tsuking asawa mo, o king pamilya mo, tiyang nanong kasakitan ng daralanan, milalako ing lugod da keka.
ilasasawang manintindi ka. Kailangan mo ing ibuklat tala, ring matatamo at panimanman. Ban kanita, akilala tayo, inginu makyabeya, inginu manantabeya. Agyangking peka mababang diling o kaya makasakit diling kabilyan tamo. Tutubod yang tao ang makapadurot kay katamo, ban kilalanan tamo, ing pamanantabe na, ing pamaglugod na. Kanita, kalupadarening adwang alagad king Emmaus, asabi tamong inya pala, ding puso ta, milalablabla, iya ing gino, na biyeya, anti mo ing sinabi na. Talakat tabo. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpanglubos mayupaya, linalang King Banwo ang poniato, at ang Heso Kristong anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banal espiritu, mibait kang nuwa na Mariang Virhen, linasan lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, King Katlong Aldo, sinubliyang mebye. Pepaitas sa banwa, makalukluk, wananing Diyos, sigpang lubos mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabi ang pon nga mate. Sasalpantaya ko, King Banal Espiritu, King Banal Kapulungan Katolika, King Pamisamak ding Banal, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasublirang Miering Mete, at King Be Alangango. Amen. manalangin tamo para karing kay katang sarili at para karing kay katang kapatad, batang mabiyasa, no makanano tayang akilala Jesus, balang akatabmo tayo. Nga tamang makibat, Ginu, ibuklat mo ring matami, king lugod mo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ban po tang maglakbeta mong kayagnaning Ginoo. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng akilala tayang lalakad siping tamo. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ban po tang sa salita tamo ing malilyari. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng atalastas tamong at syukaring kapalyarianing kay katangbiye. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ban po tang babasan tayo ing maya pabalita. Ibuklat no ring matatamo at palablaba no ring puso tamong makiramdam kayo. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ban po tang pipiraswan tayo ing tinapin ng Eucharistiya. Ibuklat no ring matatamo at katmuha na katang tula uling akatabno tayo. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lagyu mo. Ban po tang akasulot tayo. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng Irake tayo ing balang metong at metong kekatamo. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ban po tang akatabno tayo. Ibuklat no ring matatamo at ipayabot ng umetamong alang pamagalinlangan. Ban pakilala ya ka rin alwa. Manalangin taking Ginoo. Ginu, ibuklat mo ring matami, King lugod mo. Ginong Jesus, mayap ingat tsuhe keting kayabe mo. Sopan mo kayang mirake, king kayang kapanayan at tula, king balang metong akatabmumi. Manatili kang kayabe mi, ngeni at manggaman, king alananga. Amen. Kaining Pascua Orientaya, Corderong menat buskaring tupa, ni Kristo nga ng tunis alang sala, di makasalanan kini pasinod na, Alleluia,
Manalangin kay kapatad, baning kay katamong daw na matanggap harapaning Diyos, ikpang mayupayang totoo. Tanggapan sana ning ginuiting daon karinggamat mo. King kapuri ang panikaligaya ng lagyuna. King isaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O ikpaming miglalang, tanggapan mo reting regalong iba't king kay kang iglesia. Ing maragulat tulang pigkalob mo kay kami, mirasana king kay ang kaganapan karin banwa. Tinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabe kay kayungan, At kaya ka, yat antimuri, na oring pusoy. makayat na no, King Pasalamatan tayong Ginoo Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Pupurianda ka, king lubos maragulatula, kaniting panahon ning pamanyubling mebye, inya'y Kristo, maging sakripisyo paskwal miyo. Gewa na kaming anak ning sala, ami bangon king bayo at alanganggang biye, biklat na laring pasbol ning banwa, bantang kapaning tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, iya ing menatbus king ke kaming kamatayan, ing pamanyubli ng mebye, ing pamibangon mi king bayong biye. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ne ing mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daraliting kaya kang ligaya, lain makyabe kami, kingalantok nangdang pamamiya kapurian kaya at ngamingan kakanta. Ipnuyaing banwa, ipnuyaing yato, hindi kang ligaya. Osana, Osana, ikakatas-katasan. Osana, Osana, ikakatas-katasan. Manyaing darata, iglagyunan inginu. Osana, Osana, ikakatas-katasan. Osana, Osana, ikakatas-katasan. Banal mingik pa, karapat dapat na kang purian ng metoyato, puling king kapamilataning kaya kang anak Yeso Kristong ginumi, at king kayupayaning banal na espiritu, dininan mong biye at kabanalan ng sabla. Halakan tuknang mamaos king kaya kang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang king kayalbog na, ing dalise daon mi ang pangiya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ikpapagamwa mo mi, ing pabanalan mo laking espiritu mo, retingayin at aralamit daraon keka. Ban maging katawan at daya na ning kekang anak, Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kaming pagmasusyan miya, iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinuwane ing kinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso ne, at binyane ka rin kayang disipulo, at ngana, tanggapan niya iti kongan, at kanan niya, iti ing kanakong katawan, ami daon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't naning apunan, kinuwaning kalis, pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, at binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan minungko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami ibubu para kay kayot para karing sablang tao, banketa, ipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Media,
Ikpagaganakan mi ing kamatayan ing kaya nga kami ngabos kay kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, at ing pamaytas na banwa, kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo. Inyadaraon mi yakeka bilang kapasalamatan, iting mabye at banal na sakripisyo. Baligdan me, ing yayain ing kaya kang Santa Iglesia, at lawen me ing midaon king sarili na, paulin ing kamatayan na, ikwa na kaming sinutkeka. Pagkalam mo, king ikaming misulusulu, king kayang katawan at daya, ing mikatmon kami king banal na espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong alananggang daon keka, at papalirya na kaming mirakayanan, king pimamanan din kekang santo, muna kambe ng Maria, kapilan man birhen na indunin Diyos, kambe ng San Jose, king kayang esposo, kambe rin wan apostol, ding maligayang martir, at ding sablang santo, paulin ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan, kasaupan, alang patanat, king harapan mo. Ikpa, iti sana ngayon ning pangasut mikeka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan, para king mabilugayato. Pasiknangan me, kasalpantayanan at lugod, ing kekang Santa Iglesia, pakasalukuyan maglakbe keti king yato, kambe ning kekang Talasuyo, i Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ing mabilog mong balayan, ay natbus ning kekang anak. Ikpapakirandaman mong ipnong pakalulu, ing panalangin aniting pamilyang pinulong mong marapkeka. Lunusan mong mga tipunan, ting sabla mong anak, nula pa man makasahot. Ganakan mula naman ning kapatad ming mayangon na biye, at ding sablang keka, may matula at may mun na ketiking iyato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit, lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na, pagkalub mo king iyato, ing sablang bagay, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, o Diyos, ikpang mayupayang dito, kagum ning banal espiritu, pupuriyandak at parangalan, manggaman king alananga. Gini manalangin tamo mipnong kapanaligan at lugod king pa. Karingamanong tiro na kaya katamo ning ginutang Yesu Kristo. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok,
malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Pan king kasaupanin kaya kang pakalulu, parati kay mikhabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kay O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, inga payapan lalakwan ko kaya kayo, inga payapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kaya kaming kasalpantayanan, at pamayapan me ang pong bilugan agpang king kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Kapayapanin ginuman at tili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antemurin. Bakit tangin yung mikakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayo man. Nyoya ing kordero ning Dios, nyoy milalako king kasalanan ning iyato, nuanla ring mayayaos king apuna na ning kordero. O ginuya ko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning spiritual a pamakinabang. Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran na ka may giting sablang bagay, at pag nasan ko king tanggapan da ka. Dapat paulin ni pinandit, era ka atanggap king sakramento, kumaya ka mo man espiritual kay ning puso ko. Kakaulan na ka bala mo wari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo pa intulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, akilala mi ay Jesus anak mo, kabang pipiraswane ing tinape ning kayang sarili busal mi. Bustan munding amanong pisyag na kaya kami, palablabandoreng puso mi, at itulat na kayang magsalita kapamilatan ding labi mi, at lalo na kapamilataning salitaring biyemi, tungkol king maya pabalita, king mabiya, busal mi. Tiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes, o kapilan man Birhen, kalinis-linisan, ing duning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balo mo ing kanakong kailangan, ing kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka kang king Roto karin Lourdes, kaya tulaming gewang suging santuario, iba't ka rin payabot mula ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwa at katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan, banadwan ing pamamilatan mong indo, o indong kalugod-lugod. Panikwanan mo sanang ipagkalug ko kayadwanan, anting kapasalamatan karing sawp mo. Panikwanan kong makitulat, king kekang kabanalan, panmisa na eldo, makapakirake ko, king kekang ligaya. Amen. Ikpami at sukabanwa, isamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, pipamintuan in lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi king Aldoldo, biya mo king Aldongeni, amponing pamatawad mo kaya kami, king sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami, ay mo kaya pa'y Saul king tukso, nanikabos mo kami king sablang warok. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at sukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kaingan makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananggo. Amen. Your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Hingin tabi kay kayungan, At kaya ka antimuri, bendisyonan ako ng Diyos sa may payang tutukig pa, at ning Anak, at ning Banal Espiritu. Amen. Imisa mi daw ne umeko king kapayapan, Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.
Jesus kamuyang panintunan, iginuwala ng kailan, pwede sinubiyang, pwede aleluya. Iginuwala ng kailan, pwede sinubiyang, pwede aleluya. Ayun ay panintunan kini, ingabye sa daing mete, pagayang ating sinabi na, at kaya bilang hangga, iginuwala ng kini sa iyong ilaw, aleluya, aleluya, isang kumalwas, yan ang pinagiging ang tao. Iginuwala na yung kini, sinubiyang, bebe, aleluya. Iginuwala na yung kini, sinubiyang, bebe, aleluya. Magdalena, Magdalena,